Haktor-o yakchu Haktorpha-ni chongbari wngkha Phainai 6 August salmario Swrang saro Haktor-ni chongbari commission press ni bisingtwi o kok saklaikha Abono twi commission sakha chongbari no twi Phainai 5 July o saklaijaganw Phainai 19 July salmario nomination bujoknani paithak sal nomination bwlai Rosanani paithak sal wngkha 22 July Tabukni yakchu Haktorpha bengkaya naiduni haba paine Phainai 10 Agosto Raidar regi aboni sikang ketal yakchu Haktorpha chongui nana bagi samung paire tongna nango Rajya Sabha Lok Sabha o chongjak adong rokte Rajya Sabha o sai naharjak khorok nei chinei adong rok yakchu Haktorpha-ni chongbari o board rimannai bebagi sinira char khorok ni board bai chongjaknai yakchu Haktorpha Phainai 18 July Haktorpha-ni board aro kthajak NDA ni batai chongjaka Jharkhand ni kesam Haktorpha Draupadi Murmu Kthajak kebengnai bodolni wngkha batai chongjaka Atal Bihari Jorani Montri Sabhani Haktor kecham Rang Montri te Buhia Montri Yashwant Sinha Tabuk kaini batai ni pirmung wngkha tongo haste berai pilai tonglayo borok taboni tongma jorao kthajak NDA ni batai Draupadi no kwplai thotokhani khaklai tongo tabukni Haktorpha-ni chongbari o bengkaya naidoni bumungbo kasajak tongmani phiaba bobai kebengnai bodolo kaham kwrwnglaima tongma bai bo haksal kuna besero klai tongma nangkha tabuk nai tongna banta yakchu Haktorpha achuk thaibo batai na madema no manya abono twi dalbidal kok asai tongo tabuk bio report kokno